who has a mature character. 君子の武術としてそういう拳法あるいは空手あるい So は the martial art is the martial of high character person. だから皆さんたちがこの技をですね So when you practice 例えば punching, kicking, 第三者の前でひけらかしたり自慢したりやってみせたりすることはもう侍が刀を抜くことと一緒のことなんですよね。 if you proud yourself, okay, I know how to kick. If you show, kicking by yourself to show your pride, that means you pull out the sword. Means ということはそれはやっちゃいけないことだ。That should not be done. That should be prohibited. You cannot use that technique for yourself. Or okay, I know this technique. That is not the attitude. 謙虚にあるということ To と be humble. あと君子危うきに近寄らずわかります Kunshi Aikichiga. This is Japanese means 自らそういう危険を冒すようなことをせず the person who practice martial arts and who has a high character, when they confront with some dangerous situation, 闘争に対しては they should not 平和的に解決する they should not use the technique as much as possible. They should solve the problem peacefully. それが統一武道の目的の3番目に出てくる That's the third goal of Kumamoto training. でまず衝動感で言われているのは So according to Shotokan Karate, Kokki means control yourself, overcome yourself, 己に勝つ master yourself, 自己主観のことです dominate yourself. That means Kokki in Chinese character. 次は Next is リタ Hita. You have to be, 他人に利を与えること you have to give benefit to others. ために You have to serve others. You have to live for the sake of others. This is the second point. これがいい3番目 Number 3, reflecting yourself. You meditate or pray and really reflect yourself. 反省する Reflect yourself. この大元になるのが The basis of the reflection is lesson. Some lesson. So there are 3 lessons. These are the basis of our reflection. 皆さんたちがですね練習されるのは When you train, 道場は仏教から来ていること Dojan means this is a Buddhism term. Dojan came from Buddhism. This is a place where we train ourselves, discipline ourselves. 自分の That's the 魂を dojo. 磨くわけです And to really develop your spirit, your mind, and that's the meaning of Dojan. This came from Buddhism. 私たちが学びをやるときには So when you practice karate, 人格感性 you have to develop your character. You have to mature your character. 人格感性に努める You have to reach perfection in your character. これが出てくるあとは誠の道を守る And thirdly, you have to observe the true way of life. Number 2, you have 誠 to, の道 you have to observe true way of life. 誠の道を守ることが出てきます You have to, と努力の精神 and also you need the spirit of effort. You need to make always effort to advance yourself, develop yourself. 努力の精神を養うことができますそして Number 4, 努力の精神の後礼儀これですね and also politeness. You see politeness? When you see instructor, you have to respect. You have to be humble. Okay? So this politeness, この礼儀をですね manners, 特に大事にします is
very 私 important. たちは礼に始まり、礼に終わると言います。 The martial arts start from the politeness and finish with politeness. 道場に入る時の礼 When で you す。 enter the dojo, you bow. 道場から出る時の When 礼 you give the dojo, you have to bow. そして相手に対する時の礼で And す。 when you face your partner, you show respect. You have to bow. それを修行とします。 That's the place of training. Discipline. Number 5, the last one. You have to control your anger. You have to control your frustration. You have to control your madness. Yes. 気が短い人っておられますか？気が短い。ああ、気が短い。カーッとなりやすい人。 Who has a short temper? Raise hand. Who has a short temper? 結構組み手とかやってるとですね。よく Easily you become angry. You get mad. That is a short も temper. う血抜けが上がってですね。見境がなくなるような。 You lose yourself when you become angry. You lose yourself and then you just 今から become crazy. 試合とかがあるたびにですね。そういった So when you have a あるかもしれ tournament, ません。 when you fight in the tournament, if you cannot control yourself, that's a big problem. それを抑えるということですね。 Yes, とても大事なことです。 Yes. こういったことが出てきます。 So these are the very important points for reflecting our own self. ケイオスってのは先生。 What? ケイオス。ケイオスっていうのは混沌感です。自分が混沌でやったら全てがもう混沌。混沌っていうことはもう秩序がなくなってしまう。もうめちゃくちゃになってみんなやりたいことやってもう喧嘩したりもうひどくなっちゃう。全てがもう滅びてしまう。そういう状態になってしまう。もうそれっていい。はい。黒帯の方がですね、だいぶ増えております So ので。 now we see more black belts here. Who are the black belts? Who are the black belts? 1, 2, 3, 4. その人たちは今からだんだんと層が広がってきます。 Now from now more and more we have a black belts here. たくさんの人たちを指導する Then 立 you 場にある。 start to teach many students as a black belt. そういう時にですね、ちょっと参考にしてもらいたいんですけ Then ど、 you have to remember certain points. 一番の眠い。わかりますか？技術面です。技術面です。実際体自分が教えるとき、when you teach, you have to remember certain points. First of all, 安定。 you have to have a balanced body. You have to, the body should be balanced. 動かない。フロントスタン Stance, ス、バックスタンス、 back stance. スティングスタンスあります。 Okay? Sitting stance. この体の安定です。 The balance is very important. 特にプリとかは片足になったりするもんだから、 So when you バラ kick, ンスを you 崩しや are すい。 standing with one leg. That's why you have to keep good balance when you kick. これを Okay? 力学的に So from the 力学的運動力学と言いますか、 this is 運 the 動力 law 学的によく学ぶ of こと。 movements. According to the law of movements, いろんな物理のですね、 you know 応 physics. 用だと思います。 When you study physics, it can be applied to this one. そういったことがあります。 So balance. Okay, balance very good. Number 2 is the power and speed. 力とスピード、 Power and speed. これが必要になってくる。 Okay? 特にこれは突きと蹴りですね。 Especially when you do punch and kick. So this is the power and speed. 突きと蹴り。 Especially punch and kick. これで重要なことは不必要な力を抜くこと。 When you do punch and kick, you should remove unnecessary power. 結構ね、力むような。 Many times we become so tense. So relax. リラックス。 Relax is very important. で、次。 Next, 力の集中。 and also concentration of your power. 力を集中させます。 How you focus your power 具体的に言うと力の強弱です。 means the ゼロ。 strongness and weakness of power. Do you understand? Right? ゼロね。ゼロ。10、10は From 0 to 10というのは完全に爆発した時の状 from 態。 0 to 10. 10 means
explosion. そしてまたゼロに戻す。 Zero. Okay. Zero. Nothing here. これが瞬時に力を出すということ。 This is the means of the concentration of power. これが決めです。空手でいう決め。 This we call kime in karate. Means これがとても重要な。 final point. そして4番目。 Number 4. The power of your muscle. 筋力。 Muscle. 筋トレとかありますけど、 You do some muscle training 正しい筋トレやってください。 to develop your muscle, but you have to do properly. うさぎ跳びやってる人とかいますよ。 Who do this? We call it jumping of rabbit. うさぎ跳び。 Have you ever done this? 二人やりました。あんまり最近のスポーツ力学では According to the law of sports, 膝とか痛みやすいということで if you do like that, this damage your knee. It's not good if you do this too many 禁 times. 止しているそういったこと So some people prohibit it. Don't do it. This rabbit jumping, very dangerous. 正しいトレーニング方法ですね。 So you have to know how to train your body あとはトレーニングの時は呼吸ですね。 and also breathing very good. 例えて言うと腕立ての We need 時 to は push up, right? プッシュする時は息を吸う、そして押す時に吐く。 When you push, then you have to exhale. Okay? Then when you go down, you have to inhale. Like that. これをね、肺の動きとね、いろんなそういう人体の動きを考えながら、そのトレーニングをですね。 Cardio, how do you call it? The lung movement. そうですね。だからこれ正しい筋力トレーニングをやってく So ださい。 proper training of your muscle. だから Very important. 教える人はきちんとやり方をですね、間違えないように。 So when you teach your students, you have to teach your students properly how to train train the muscle, how to develop the muscle. だから指導する人たちいろんな情報をですね、きち So んと the 学んで black belt, you have to study. You have to get many information how to develop the muscle properly. 5番目、 Number 5, リズム。 rhythm. Okay, rhythm. Are you a tiger? Rhythm. 結構統一武道には音楽が So we use music many times in Tongilmudo training. 北郎の音楽とかがよく You know that Kitaro, one of the famous Japanese composer, he uses synthesizer. Very nice music. So formal piece come from Kitaro. そういったね、音楽と一緒にやったりすることもあります So ので、 by using music, we can develop rhythm. そういったリズム感、こういったもの Sense を of rhythm also very important for martial arts. 肩とか基本とかやるときには And basic punch, kick, block, everything, rhythm, important. を教えてあげれるような So you have to teach your students rhythm. 最後 The last, your 障害武道です。 the martial arts of your life. In other words, you have to practice martial arts whole your life, 障害武道、 whole your life. 一番大事な